Manibulise ndibambe ngazo zozibini apho e-studio ukanti ngoku sisegqeberha kwindlu yebhunga nalapho ke kuzawuthi kuwe intetho esuka phaa kwindlu yowiso-mthetho eMpuma Kapa ekuzawuthi kugxilwe kuyo namhlanje ke kuza kuthethwa ngeengxaki ezijongene nabemi abalapha kweli phondo leMpuma Kapa ingakumbi abemi abadala. Okuza kuqulathwa ke kule ntetho kuza kujongana nokuphathwa gadalala kwabantu abadala kwakunye nobundlobongela kwesini okusekelwe kwisini obujongene nabantu abadala ukanti ke kuza kuvela namacebo abantu abadala banothi bawasebenzise ekugcineni imali yabo emveni kokomhlala phantsi ukanti ozawukhokhela ke le ntetho izawuthi iwe apha namhlanje nguye usihlalo wabathathi nxaxheba boluntu kweli phondo leMpuma Kapa kwakunye nezemfundo yena ke uNomzana uMlibo Qhoboshiyane. Sihlalo mandikubulele kakhulu ngexesha lakho nanjengona besendizibalule izinto eziza kuthi kugxilwe kuzo namhlanje ungasixelela banzi okubana xa sele kugxilwe kuzo abantu abadala bangaphuma bephethe ntoni namhlanje kule ntetho. Mandizibulisele nam kubaphulaphula emakhaya. Eyona nto ibalulekileyo ngolu suku yinto kokuba lilungiselele ipalamente yabantu abadala abantu abakhulu bephondo leMpuma Koloni ngomhla wama-26 kule nyanga yoMsintsi. Apho kubaluleke khona yinto kokuba sikwinyanga yamafa namagugu esizwe. Phakathi ke kwamafa ngabantu neenyatha ezakhe zayibona le nto thina abantu abatsha singakayiboni. Ithetha ukuthi ngabantu esinofunda kubo, ngabantu esinomamela kubo, ngabantu abaneengcebiso ezizawuhlala ziphile naphakade kuba akho nto bangayaziyo ngeli phakade. Okwesibini, saphawula into kokuba zikhona izinto ezingumcelimngeni kwixesha lanamhlanje, ukuphatheka kabuhlungu kwabo, ukungonwabi emakhayeni abo, ukungonwabi ezinkonzweni, ukungonwabi ezitratweni behamba kuzo, ungabikho kokhuseleko. Zonke ezo zinto ezo sifuna bazithethe ngokunokwabo kuba sizawuguqula imithetho ngokuva into kokuba xa behlaba amadlala betyatyadula ngendlela abaphila ngayo banobonisa bathini na. Okwesibini, sizawujonga into kokuba bava njani ngezinto ezifana nee-services, izinto abazinikwa ngurhulumente. Ndicelile ke ukuba mandikhatshwe zii-departments apho social development or health xa befika ezibhedlele ingaba khona namacandelo abekelwe bucala for abantu abadala abakhubazekileyo, abantu abadala abangaphilanga, abaneziphako zemizimba njalo njalo. Ingaba xa bephefumla bazawuthini ukuxelela ipalamente into kokuba sinqwenela kube nje. Xa befika kwi-private sector, kwii-supermarket, ezibhasini, eziteksini, ingaba bayinikwa nenkathalelo njengabantu asebekhulile. Okwesithathu, sicinga uba nabo makhe baphawule ngokuba bava njani nangemithetho esiyenzayo kweli lizwe. Zinintsi izinto. Ndiyeva ke umthetho wokugqibela endigqiba uva oxokosisa lonke ilizwe umthetho okokuba icela ifani zamakhosikazi. Zizinto endicinga uba kuhle into kokuba khe kubekho ipalamente ebekelwa bucala for bona. Kuza kwenzeka ke loo nto namhlanje siyibiza ngoba yi-pre-workshop parliament elungiselela into yoba bonyule i-delegation yabantu abali-15 abazawurepresenta iNelson Mandela Metropolitan. Phambi kokuba ndikuyeke sihlalo ungathi gqabagqaba nje uke usithi imvandla phaa kulamba wemali emveni komhlala phantsi ingaba bazawuphatha ntoni khona? Zezinye zezinto ke ezibalulekileyo yinto yokuba wawukhumbula abanye babo bebefudula bephangelela urhulumente ze bathi mhla bathatha imihlala phantsi iimali zabo ezinkulu zingakwazi uba ziziswe kubo ngamaxesha afanelekileyo zithi uba zifikile kungabikho zi-investment. Remember, xa sowukhulula ungakwazi uinvesta nakwiinto zee-properties, estates and so on, but akho mntu bafundisayo ngezomeko into kokuba le remaining period yobomi babo bangakwazi uyi-enjoya kanjani na imali yabo. Zezinye ke zezinto into yoba ucwangciso nohlengahlengiso nokubekwa nokuphucula ukukhulisa imali neyingeniso ke kubo kuba sebephumle. Zonke ezo zinto ezo sithe makhe baphawule nazo ngazo kuba sizivile kwezinye indawo uba ziyingxaki. Sihlale inkosi kakhulu ngexesha lakho. Lo ke ibinguye isihlalo uMnumzana uMlibo Qhoboshiyane esithi abantu abadala namhlanje bezawuphuma bephethe nto noko kule ndlu kuza kwiswa khona kuyo intetho. Mandibuyele kuwe studio.